Masuk usia 30, kita sadar kalau rezeki gak bakal jatuh dari atap rumah. Tawakal itu bukan sekadar menunggu keajaiban sambil scrolling di zona nyaman. Ibarat burung yang keluar sarang saat subuh. Mereka gak tahu hari ini bakal nemu makan di mana, tapi mereka memilih untuk terbang. Berangkat dengan perut lapar, pulang dengan rasa syukur yang penuh. Tugas kita bukan memastikan hasil, tapi memastikan diri untuk terus bergerak dan menjemput peluang. Kaki terus melangkah, hati bersandar. Selesaikan bagianmu, biar Tuhan selesaikan bagiannya. Semangat jemput rezeki hari ini.